ma ai atap sada huta ma ai atap na ija pe ai, ketika kita membaca kawasan ini dilengkapi dengan CCTV, adong do ai diawasi oleh CCTV, do tubuh ibagas uhurta. Oh, berarti lang boi masam-masam ijon. Karena semua tingkah laku kita direkam oleh CCTV. Ijaga ma homa pallangka, ijaga ma ganupan. Halani adong na mangawasi. Bahkan adong do homa, halani adong CCTV, ija pe ia baru ase marsibere-bere kan. Halani adong CCTV tene, halani adong CCTV ini. Memang anggo irekam goluhta on, Bapa Inang, pasti kita akan menjaga. Age i huta-huta pe anggo i huta-huta adong do itulis sonai, lang adong pala tene. Tapi aha do CCTV ni huta ibaen? Anggo dong sonai dong artani i rumah, pasti tulis ni lobei rumahni, "Awas, anjing beranak." Anggo dong itulis i lobei rumahni sonai, halak pe? Ah, lang simasukon ijin adong na lagi. Haganupan ai, Bapa Inang, memberi pengaruh do banta. Secara tidak langsung pesan ada di situ. Pallangka pe ijaga, anggo uhur ise sibotohsi. Tapi minimal pallangkata ijaga hita. Tapi naha do pori bani panorang on ipondos hubanta, orang benar akan hidup oleh percayanya. Misalni bani sada gereja i lobei ituliskon ma ai, aha do ge, aha on temata bani panorang on. Hasadaon pakon pangidangion na persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Mangonai do hubanta on. Isobut ma ai, misalnya, "Tuhan adalah gembalaku." Mangonai do hubanta? Tambah do gogohta? Apakah ada rasa tentram bagi kita? Atap hita lopus-lopus sonin do ai? Memang harus hati-hati hita, Inang, Bapa. Ulang halani iawasi haganupan langkata on baru ijaga hita sikapta, tapi pesan-pesan yang daripada Tuhan itu seringkali kita abaikan. Hata ni Tuhan ai domma isobut jonam hubanta, "Jahowa do siparmahan ahu, seng anjai hurangan ahu, Ia do Naibatangku, Ia do batar-batarhu." Tapi apakah mangonai do ai hubanta? Tambah do memang gogohta, tambah do semangatta, tambah ketentraman kita? Bador ma ai, Bapa Inang, i gang-gang itulis dilarang buang sampah di sini, halani aha? Halani ijai tong sampah dong, dungkon sidong sampah ijai itulis ma. Apalagi itulis ijai kan dilarang buang sampah kecuali dong homa na jugul kan, hagaru pe toho asal ma hubuang. Ai aha ga nini homa kan. Artinya bagaimana pesan itu boleh memang memberi dampak hubanta bani panorang on. Kekuatan Injil itu apakah memang mempengaruhi kehidupan kita? Bani ambilan partonggoan ipagolpa do banta bahwa Injil itu memberikan, itulah kekuatan Allah yang menjaga hidup kita. Tapi sonaha do hita mangkagoluhkon setiap apa hata ni Naibata ai mambere panotap banta bani panorang on. Dob ni lang adong hagobiron be banta aha pe na masa. Hita ganupan dodingta nongkan ai, domma gati tangar hita ai, sadia dokah nari Ham, Naibatangku layur manipat ari, susah do ahu. Ini adalah ternyata ungkapan daripada Habakuk mangidah bangsa Israel na bani panorang ai, ketika mereka dalam penderitaan, ketika mereka dalam pergumulan, penindasan dari orang-orang Kasdim, songon na lang adong pangurupion ni Naibata. Mereka menanti pertolongan Tuhan. Habakuk mangidah, justru na manindas sidea orang Kasdim yang dipakai oleh Tuhan itu, songon na lambin manggoluh do sidea. Tapi orang-orang benar nongkan ai songon na lambin, ih, naha do tongon on. Ada kegusaran juga dalam diri Habakuk. On ma pergumulanni. Pergumulanni bukan apa yang dia rasakan tentang dirinya, tapi pergumulanni adalah aha na ididahni dompak bangsa ai. Ongga do nasiam maruntol halani paruntolon ni halak? Anggo Habakuk kan ai do kan? Dia melihat bangsa Israel bergumul ini. Kami ini bagaimana, Tuhan? Kami sudah berteriak minta tolong kepada-Mu seolah-olah Engkau tidak mendengar. Songon na sip do Ham, antigan do roh pangurupion ai, Bapak. Kapan Tuhan datang menolong kami? Jadi Habakuk gusar do ia pasal ai. Makana nongkan ai sobut ongga do gusar hita halani partolon ni halak. Tarokkon. Nini hita use humbagas derita on. Kita menganggap ketika orang lain lebih banyak pergumulannya, isobut kita ma homa, is, maruntungan dope au tene. Au lang pala sonai panjalongku. Padahal halak na maruntol ai sonin banggalni, dia juga melihat kita. Ia on dope ibere bani partolon tene, na etek-etek dope ibere nini. Anggo au domma. Maka jangan melihat orang lain itu seolah-olah kita lebih beruntung. Maka bani panorang on isobut marhiteihon ni teksta on, Habakuk ini benar-benar bergumul, kapan Tuhan datang menolong kami? Ipadasni ma elek-elekni hubani Tuhan Naibata, bani ayat 1 ai nongkan ai, isobut ma ai, na parpudi ai, anjaha aha balosni pasal adu-aduankai. Berarti domma parlobei Habakuk mangaduhon haganupan na masa on hubani Naibata. Ketika kita berdoa, yakin do hanami, belum kita mendapatkan, ketika kita melepaskan juga, mungkin kita sudah sedikit beban kita moru, inang bapa. Maka Habakuk mengajarkan bani hita bani panorang on, ketika masa ma na sisonon hubanta seolah-olah Tuhan tidak peduli, tapi nai pe Habakuk menyampaikan adu-aduanni ai hubani Tuhan. Dan ketika dia menyampaikan adu-aduanni ai, sonaha do carani? Bani ayat 1 dope. Totap do ia bani manara parjagaanku, sihol jongjong bani tembok ai hupajongjong, laho mangidah, atap aha do na sihol hatahononni hubangku. Wah, berarti sanggah na martonggo ai ia, jongjong do homa ia manatap-natap, paimahon, aha do na sihol hatahon ni Tuhan hubangku. Ongga do ipangindo ipaima hita tonggonta, atap ipaima hita sanggah itonggohon dassa. Dungkon sitonggohon, ah, ma boi ma ai. Nah, berarti apakah kita menghidupi doa kita? Ketika kita berdoa bani panorang on, inang bapa, kita persiapkan juga hati kita untuk Tuhan tegur. Jadi sanggah na martonggo ai lang pitah pamanganta hape na martonggo idah hanami bani teksta on. Tapi Habakuk hape ipatelang do homa pinggolni laho manangihon apa kata Tuhan. Jadi ulang ge anggo domma martonggo hita, au ma tonggo kai maningon na saut. Na hupangindo au maningon ibere, anggo lang ibere naha do. Tapi Habakuk on ma buah ni haporsayaon ni homa idah hita bani panorang on. Dia benar oleh karena percayanya. Halani porsaya ma ia hubani Tuhan Naibata, dia sampaikan itu. Dan dia sabar untuk menunggu. Tapi ibalosi Naibata ma bani ayat 2 ai. Ayat 2 ma balosni. Nasiam domma ibalosi Tuhan tonggo nasiam? Domma? Naha do hita mangimani ketika Tuhan tidak menjawab doa kita, bahwa itu juga merupakan jawaban dari Tuhan? Payah do mangarusi ayat ini. Sonaha do hita mangkaporsayai bahwa sanggah na martonggo au hubani Tuhan, tapi lang ibalosi Tuhan tonggoku, tapi ai ma balosni. Bahwa Tuhan tidak, naha do hita mangkagoluhkon ai. Ibagas pangarusion bahwasanya aku percaya pada rancangan Tuhan. Mungkin na hujalo bani panorang on lang lobi jengesan ai marimbang na sihol bereni Tuhan hubangku. Aku meminta ini, tapi Tuhan jauh melebihi yang terbaik na dong bani na sihol bereononni, ampehononni hubangku. Jadi lang maningon tonggonta ai na saut hape bapa inang. Ase pe tanda ni buah ni haporsayaonta ipangindo hita. Tapi Tuhan akan nyatakan yang terbaik bagi kita. Jadi ijon ma perlu ipailang hita pinggolta apa kata Tuhan. Nah, ayat 2 nini sonon. Ibalosi Tuhan do, ibalosi ayat 2, jadi nini Jahowa ma mambalosi au. Suratkon ma pangungkapon on anjaha uhirhon ai torang-torang bani batu parnuratan, ase boi basaon ni halak age sanggah na montas. Anggo sonari ma, aha ma sihol tulisononta, uhirhononta sonari bani goluhta on, apa kata Tuhan terhadap diri kita? Domma anggo dong ijalom hita hata ni Naibata hubanta bani panorang on, on ma na longkot. Na songon isobut iuhirhon bani batu supaya orang lain bisa melihat. Apakah memang hidup kita ini domma taridah, bapa inang, domma manggoluh haporsayaonta, domma firman Tuhan ai na gabe jolomonta, Apakah firman Tuhan itu sudah hidup dalam diri kita? Dob ni halak pe mangidah, tongon do hape bah, sipargareja do inang ai. Margogoh do totap ia. Penderitaan ni dompakkon ia lang ai hape pamagohon ia. Dia tidak semakin menderita oleh karena penderitaannya, tidak. Tapi marurat marbuah do hape hata ni Tuhan ai bani. Isuratkon hita ma ai inang bapa bani uhurta on, uhurta dalam arti ai, pataridahkon hita ma ai hubani halak na mabuei, aha ma na dob hudaihon, hujalo hata ni Tuhan. Na huhagoluhkan dob ni halak na mabuei pe boi mandeihon ai. Na patoluhon, bapa inang, idah hita, ternyata gambaran jawaban daripada doa Tuhan, dia meminta kita ase totap setia bani na paimahon. Memang adong isobut ijon nongkan ai kan, porini pe hun lambat, kan adong ijai kan, porini pe hun lambat paima-ima ma ai. Ai ma haporsayaon ai. Oleh karena percaya itulah yang akan menuntun kita kepada kebenaran. Kebenaran itu apa? Bahwasanya kita sudah dibenarkan oleh karena haporsayaonta. Anggo halani pambahenanta lang boi ibenarhon hita, bapa inang. Kita dibenarkan oleh haporsayaonta. Dan Tuhan sudah pamonangkon hita, pamagohon haganupan dosa palanggaronta. Maka ijon isobutkon mangkagoluhkon karya keselamatan yang Tuhan berikan. Ibaen hanami ma gambaranni ase urah idah hita bahasanya, sekalipun jawaban Tuhan ini porini pe undokah nini, tapi pasti do ai, ini mengarah kepada anggo ibasa hita humbani Psalmen 1 ai, bapa inang. Bagaimana jalan orang fasik dan jalan orang yang benar. Anggo halak na pintor nini songon hayu na sinuan bani, dia akan terus mendapatkan kekuatan. Dia akan terus berbuah pada musimnya. Bulungni totap. Nai ma halak na pintor. Badai apapun yang ingin mengganggu dia, tapi totap marbuah ia. Tapi naha nini anggo halak pargeduk. Anggo halak pargeduk ai ada pada akhirnya nini, ai songon lapa-lapa niombuskon logou do ai. Mungkin anggo ongga nasiam mamiar, ongga dope parinangon mamiar. Iboto dope. Atap domma serba jadi, boleh tiga kan, domma bersih ganup kan, lang adong be kan mamiar ai kan. Memang na ahai maningon ot, ya, tarbuang do ai, tarsisih do ai. Sonai ma gambaran na sinobut ni Habakuk homa, bahwasanya akan tiba waktunya, akan ada saatnya bahwa kejahatan di dunia ini, pemberontakan dunia ini, penindasan yang dilakukan dunia ini akan berakhir. Tapi paima da agak undokah nini. Tapi undokah, unlambat pe ai pasti. Berarti ini soal penghakiman terhadap manusia. Ijon ma holi talar, bapa inang, orang benar itu tidak akan mampu digoncangkan. Anggo na sintong ai do ia, pasti dia akan menerima. Lang tarkahua on. Age pe dunia sonon seolah-olah na manrajai hita, tapi orang benar itu tidak akan mampu, ada satupun yang mampu menggoncangkan imannya. Bahkan jumpahsi ma holi hagoluhan ai bani na pinasirsir ni Tuhan Jahowa hubani. Jadi pori pe sonari, bapa inang, Habakuk menyuarakan keluh kesahnya atas apa yang dialami oleh orang lain. Ijon pe homa, ulang marnaloja hita manaurhon sagala holsoh ni uhurta hubani Tuhan, dan tetap sirsir hita manangihon apa kata Tuhan. Ijai ma taridah bahwa kita orang yang percaya, menunggu janji kesetiaan Tuhan. Mungkin sampai akhir hidup kita juga lape ibalosi Tuhan, tapi anggo halak parpintor do hita isobut ijon adalah orang yang benar itu akan menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Adong na ipareak hita. Anggo na tanoh on do ipareak hita, mungkin boi do salpu on, dob usih ai magou sai hita. Halani ai, ondos ma hata ni Tuhan on, salinari jaga hita ma totap langkahta, mari kita pilih, kita mau hidup dalam kebenaran, atap ibagas ladung do hita. Atap dirgak do hita, tapi ayat 4 ai jelas isobutkon nokkan ai, anggo halak parpintor ai manggoluh do halani haporsayaon, tapi tonggor ma, tapi tonggor ma halak na so pintor uhurni ibagas, sai na hurleh do ai. Aha do hurleh on? Ya, lang adong semangat be. Semoga lang adong na hurleh hita bani panorang on. Mari semangat ma hita ganupan manggoluh ibagas haporsayaon, Ai do homa na mambobai hita ibagas marhapintoron i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Jahowa Bapa nami na i surga, bani panorang on tongon Tuhan, roh hanami martarima kasih hu Bamu. Bani haganupan hataMu na mamodahkon hanami. Tuhan, marurat marbuah ma tongon hataMu. Ijaga hanami ma langkah nami. Ase ulang hanami Bapa taruyun, pitah, mamingkirhon rosuh ni uhur nami. Tuhan, age pe buei partolon na idompakkon hanami, tapi lang partolon ai mambahen hanami maseda. Tapi maningon manggoluh do totap hanami ibagas hapintoronMu. Hanse pe maningon bois hosah nami tongon Bapa, maseda angkula nami. Tapi bani padanMu, bahwa jaloon ni halak na porsaya in do hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Bapa mardingat hanami hubani piga-piga hasoman nami yang berjuang dalam proses pemulihan. Ai ma Bapa hubani Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, Inang Adelina boru Sirait, Iwan Aritonang. Sonai age hubani pemulihan Inang Sintua Marina Saragi, domma boi ia roh hu parmingguan Bapa, tarima kasih Bamu. Sonai age hubani Inang Madina Simarmata. Bapa, bani panorang on, pos do uhur nami tongon Tuhan, age pe galek angkula ni sidea. Tapi ulang hagalekon ni angkula ai mambahen moru haporsayaon ni sidea. Totap ma jarhon Ham hubani sidea paima-imahon apa kata Tuhan, aha na sihol sobutonMu hubani sidea. Tarlobih hubani Inang Madina Simarmata Bapa, bani ari patar ia dongkon operasi. Pos do totap uhur nami hu Bamu Bapa. Ase bani panorang on tongon Tuhan, bani proses operasi patar, boi mardalan ibagas na dear, sehingga boi jumpahsi tongon Bapa hamalumon na humbaMu. Naibata Bapa nami na i surga, bani panorang on Bapa, ibagas na lungunan do hanami. Berjuang do hanami Bapa, mambobahon na hinaholongan ni uhur nami on. Ai ma Inang Rumita Situngkir. Sonaha ase podas ia boi sehat humbani parnaboritonni. Tapi bani panorang on Bapa, domma ibogei hanami barita. Domma tongon marujung goluh Inang Rumita Situngkir on Bapa nongkan ai i Rumah Sakit Persahabatan. Halani ai Bapa, pargogohi Ham haganupan keluarga. Hubani Bapa Broni Girsang, age pe homa tongon Tuhan ibagas na galek do angkulani bani panorang on. Ronsi hubani haganupan anakni. Ronsi hubani haganupan tongon Bapa na mangkaholongi sidea. Tontu bani panorang on tariluh tangis do sidea, tonjan do uhur pingkiran ni sidea. Dan pada saat ini Bapa, tuk do gogohMu, paganjangkon tanganMu na laho mangapoh. Sonaha pe tongon Bapa pardalanan ni horja, adat horja ni kuriaMu, tarlobih uhur ni sidea Ham Bapa na mampargogohi. Halani ai ondos hu tanganMu ma keluarga on Bapa, ase totap ibagas apoh-apoh na humbaMu. Halani ai Bapa nami na surga, age ronsi hanami pe bani panorang on, ase totap ma hanami Bapa manjaga goluh nami on, totap ibagas hasintongan ronsi hadearon. Ketika Tuhan masih memberikan kami kesempatan, on ma homa panorang bannami, ase totap marhabiaran pitah hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus, domma martonggo janah martarima kasih hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Jahowa, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. kasih setia-Mu nyata bagiku. Nikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab balasan-Ku lipatan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku. Nikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi, atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku. Nikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi, atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi, atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unja hubannami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bani goluh nami. Lobih humbani na niarapkon nami, janah lobih homa ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holongMu na banggal in ibagas hauhuron nami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluh nami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagahMu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggo nami on, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha na markuasa rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu banta ganupan. Kasih setia. Iya. kasih. Kata Bang Jo, Bang Jo kan.